Yo, selamat malam, selamat pagi, selamat siang, selamat sore. Weh, torang bakase selamat sama deng minum obat tiga kali sehari. Weh. Oke, jadi ini sekarang torang mo bahas sama, bahas di cerita sama. Torang kok ini Karlota skali, torang laki-laki mar Karlota. Oh, mar torang Karlota yang bagus, bukan Karlota rupa tanta-tanta. Bedakan nih. Tanta tapi mama tanta. Iya, masa tapi mak cowok, Bang. Jadi torang ini mo bahas soal mitos, Kak. Torang mo bahas tentang mitos yang torang sering jadi ingat. Yang gula-gula mitos yang berisi. Itu Mentos. Oh, iya. Recehan sekali, no. Jadi torang bahas dulu tentang apa ini? Tentang mitos pertama, Kak. Coba ngana duduk tegap. Oke. Supaya dapat lihat. Torang mo bahas tentang mitos pertama itu. Yo, tentang apa? Nah, ayo, cepat. Kalau boleh waktu berjalan. Kalau apa itu, nimbole beli garam malam-malam. Nah, nimbole beli garam malam-malam. Ngoni pernah paling itu? Bacon deh ini. Iya. Beli garam malam-malam. Iya, deng kita sih sebenarnya bingung. Kiapa nimbole beli garam malam-malam? Kan dong bilang kata nimbole bilang garam kalau so malam. Musti tunjung kan? Musti tunjung. Ini kan so malam. Kiapa torang bilang garam? Garam, garam, garam. Iyo, bahaya kan kalau misalnya cuma tunjung. Pas dia tunjung, ya, tu tanta kase. Pas kase dia pigi, ternyata sampe di rumah dia bawa bukan garam, tapi Rinso. Oh. Sadis itu. Iya, maksudnya, kiapa bagitu, eh? Kak masih bertanya-tanya itu sampe sekarang. Kita sampe sekarang masih bertanya-tanya dalam lubuk hati yang paling dalam. Oh. Kiapa, Kak? Mungkin itu karena kebiasaan, karena budaya dulu. Iya, mungkin, budaya yang jadi bikin sampe orang sampe tabawa sampe sekarang. Sampe anak cucu, lain kali bagitu no dorang. Tapi dia pe mitos bukan cuma itu, ada lagi mitos yang lain. Mitos lain. Kalau misalnya apa itu dia bilang, kalau misalnya gunting kuku malam-malam. Ah, gunting. Di kuku malam-malam. Iyo. Itu maksudnya kiapa, eh? Kalau menurut kiapa itu? Mungkin kalau menurut kita, mungkin nimbole gunting kuku malam-malam karena kalau torang mo bagunting, mo ta apa, deng? Kan gelap. Oh, kage tagli. Oh, kage tong gunting kuku, kuku jari jempol. Uish. Ternyata pas torang lia, torang gunting kuku jari jempol kaki. Oh. Sadis sih, ekstrim itu, ekstrim, ekstrim, ekstrim. Mungkin karena itu. Mungkin karena itu. Torang nimbole gunting kuku malam-malam. Sampe sekarang, kalau mungkin ngoni sto tau kiapa nimbole gunting kuku malam-malam ya? Boleh ngoni komen di bawah. Segokil mungkin. Iyo, iyo, ngoni kiapa nimbole gunting kuku? Kayak gitu. Pada nyambung. Ya, bukan nyambung. Pakai mata. Oke, ada mitos selanjutnya, Kak. Yo, di mitos ada lagi dia. Yuk, anak-anak nimbole keluar malam. Iya. Anak-anak nimbole keluar malam. Ah. Iyo. Oh iyo, memang anak-anak nimbole keluar malam. Kita le pernah dulu bilang, dapa bilang akang, anak-anak nimbole keluar malam. Soalnya kalau keluar malam, gelap. Pas dong keluar, dong gelap kan tako anak-anak. Wah. Kage bajalang kong ta isi di got. Got. Tapi kita memang katu nimbole keluar malam. Ndak bagus. Kita pernah dulu keluar malam-malam. Pas kita keluar malam-malam, duh, gelap sekali. Di suatu kesunyian. Dan terdengarlah suatu suara. Ayo lucu-lucu. Ayo suatu cari lucunya tapi susah. Tapi itu bukan mitos sih. Bagus sih, anak-anak kecil ndak bagus keluar malam. Bagaimana itu, Kak? Malam itu. Iya. Bagus di rumah jo. Bagus di rumah. Minum susu. Main HP. TikTok. Oh, TikTok. So dapa blokir, Rang. So dapa blokir. Emang lagi. So dapa blokir ini. Jadi, main lain jo. Ini maksudnya, kok tidak lagi apa jelas? Paling banyak dia main TikTok, main TikTok itu pakai TikTok, TikTok, TikTok. Ada yang pakai BL warna merah muda, ada yang pakai BL warna pink, ada yang warna BL motor. Oh, ada yang warna kuning, serta cek ikuti bukan behel. Oh, ternyata apa? Tai gigi. Baik. Dia bicara apa? Ada lagi, Kak. Depe. Nah, sebenarnya dari tadi mau baca apa sih? Baca komik. Baca, torang mau jelaskan ini, no. Apa dia ndak profesional kan torang di muka kamera. Torang mitos selanjutnya lagi ada depe nama ba ehem di kubur. Ayo. Balewat di, begitu tuh. Balewat di kubur begitu ya? Maksudnya sampai sekarang lagi kita bingung sih. Maksudnya nimbole, torang kalau bajalan di kubur, musti kita ba ehem. Ehem. Kita pernah bajalan begitu. Kubur pertama biasa jo. Kubur kedua biasa jo. Kubur ketiga ada yang balas. Woi, tapi kaki. Oh, ada om kote. Bebas. Mungkin karena begitu, so, maksudnya itu karena memang so budaya. Budaya, dulu, budaya. Budaya sampai tabawa sampai sekarang. Nggak cuma itu sih, ada juga dong bilang kincing. Kalau kincing itu musti ba ehem, ehem, gitu. Nimbole pake baju merah. Kalau di duka. Di duka. Di duka. Kita bingung. Kita juga bingung. Kita bingung sampai sekarang nggak pernah kita dapat jawaban. Mungkin ngoni ada depe jawaban. Kita bingung, kiapa so nimbole pake baju merah kalau ada orang mati? Di duka dang begitu ya? Iyo. Maksudnya apa dang depe maksud? Deng torang jujur belum tahu dang. Memang itu mungkin ndak sopan atau apa? Itu kan bagaimana? Dia ndak ganti partai kan. Tetap merah. Karena dong bilang kata kalau keturunan pake baju merah, dia badekat akang. Oh, iyo, banyak yang bilang begitu sih. Cuma kalau kita sih ndak percaya ya. Masa pake baju merah kong orang so mati badekat akang begitu ya. Kalau mungkin ngoni so ada depe jawaban. Depe jawaban. Ngoni komen segokil-gokilnya ngoni no. Separah-parahnya ngoni. Betul, betul orang ini. Karena torang masih mencari jawaban, teman-teman, ini. Semoga dapat jawaban yang pasti. Baru ada lagi bafoto, nimbole tiga orang. Karena yang di tengah kata kak, biasanya mau mati. Aduh. Ini parah sih, menurut kita ini parah dang. Soalnya kita banyak kali bafoto. Bafoto tiga orang nimbole. Deng kita bafoto dua orang dong bilang nimbole. Karena kita kata hitung dua. Jadi tiga dong kau. Jadi orang Bude selalu dihina. Iya, selalu dihina. Pas kita main bola, dong bilang kata bola main bola. Aduh. Saking. Itu memang sih. Saking. Nah, itu. Apa lagi? Apa ngana lia ini? Jangan duduk di bantal. Iya, soalnya kita kalau duduk di bantal mau dapat bisu. Itu sih, gimana ya mau bilang? Kita hari-hari duduk di bantal. Duduk, nggak mau tahu. Di kursi lah. Masa di bantal? Masa di bantal? Masa ada kursi duduk di bantal, kan nggak logis begitu ya. Mar kalau ada masalah, torang kita pernah, kita memang torang kita pernah, tapi papa marah waktu kita ada duduk di bantal. Pas tapi duduk langsung dapat paku. Soalnya pas tapi duduk di bantal, bantal sementara ada plok. Kita nih pernah begitu, pas duduk kak, dapat marah. Entah kote, tapi mak di bawah bantal. Oh. Nggak bagus ya, bagus. Bagus deh, bagus deh, bagus deh. Mar itu sih. Depe mitos kata karena mo dapa bisul lah. Mo dapa bisul. Itu kalau menurut ngoni bagaimana, teman-teman, ya? Mo dapa bisul bagaimana? Betul, kita sering kali duduk di bantal. Kalau boleh hitung, kita lima kali kita duduk di bantal. Bisul mana itu? Bisul, karena bisul itu kan ya, kalau ya. Faktor medis. Itu kak cuman mitos. Itu bisul itu ya kan darah kotor. Darah kotor dengan kotor. Nggak ja mandi. Ya pada banyak mandi pagi tadi. Oh. Ada juga mitos yang menurut kita aneh, nah. Apa itu? Apa itu? Ih, saki sadiki. Dong bilang orang da beki. Oh, orang da beki apa ini? Da bikin apa? Kita so saki, aduh. Tadi kok kita ada baku dapa deng tu om-om, depe rambu panjang. Orang bacerita apa sebenarnya? Pokoknya intinya sih itu maksudnya mitos. Mitos, mitos. Nah, itu cerita-cerita dulu-dulu sampai tabawa sampai sekarang. Ada seseorang pernah berkata, "When you believe, you receive." Asik, asik. Apa depe arti itu? Ketika ngoni percaya, ngoni makang. Oh, gitu. Ya, intinya itu pribadi bale ulang masing-masing. Bale ulang dari pa torang lah. Kalau masih kecil mungkin percaya. Karena mama bikin bodoh begitu. Cuma ngapain mama? Iya. Oh, jadi itu juga, teman-teman. Torang cuma mau sharing soal, karena torang orang Tondano, torang ini Toliorki. Oh. Mungkin lah Toliorki. Toliwangko. Si tua mati ini deh, mati mau bahas jadi banyak mulu. Nggak, tole oki, tole kecil lah. Nah, kita Tondano, ngana orang mana sebenarnya? Kita tadampar kita. Yang pasti ngoni mungkin orang Tondano, teman-teman. Kalau mau, kalau dari ngoni ada pendapat, silakan. Boleh komen di bawah. Oke. Share torang, semoga ini video bikin torang semakin hari semakin makang puji. Makang puji. Jadi itu juga, teman-teman, dari torang. Thanks so bauni torang pe video. Bukan torang ini, pokoknya ini video cuma untuk menghibur. Menghibur dan saling mengetahui, saling baku tahu. Istilahnya simbiosis mutualisme. Torang dapa pengetahuan, ngoni juga dapa marah. Apa hubungan begitu ya? Pokoknya itu, kalau ngoni ada yang ngoni tahu soal ini mitos-mitos, boleh ngoni share. Oke, itu saja dari torang. Dan torang Tolioki. Torang Tolioki akan terus berkarya. Akan terus berkarya, bikin video. Video, video yang menghibur for ngoni. Oke.